già si ride vape verde si entra baserati rosso baserati di merda come buttare 150 mila esatto le pecore che pascono punto di merda minchia le odio ci resta una punto di merda e una popola m600 da umidare questa fottuta ma che va è no non va chi siamo chi siamo quasi nostro porco dio che bel granchio vai vai tieni la quarta cosa la quinta ottimo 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 che c'è un corcio sulla destra feroce ormai è nostro eccolo eccolo guaggiamo ma si è il mazzo lo so lo so mamma basta ci puoi per oschio a scarico di corvo esatto poi ti appoggi qua a gas e poi in uscita tutto l'esterno oh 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 limpia vape ferrari ferrari distrutta ciao ciao porco dio continuo a osare non molla mai colpa di leva leva è prima già si vede questioni adesso è canziona ahahahah sembra che ho fatto una rata vai vai tieni la quarta uuuu alza la quinta ovvio che c'è un cuore su la destra un'occhio ma è nostro eccolo guaggiamo ma filmando quello l'avevi condizione adesso funziona ahahahahah fatta raffa frischierote limitatore fisso ahahahahah non va più d'allevanza era essenziale ohhh ahahah la fig limitatore quarta forchetta forchetta ohhh ahahahah ahahahah la figa alberi vecchio in bici leva ahahahahah ahahahah bambini in bici leva hutch kick ahahahah tipo che corre leva continua a osare non molla mai colpa di leva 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 è prima ahahahahahah ahahahahah già si ride continua a osare non molla mai colpa di leva leva è prima ahahahah già si ride continua a osare ma io ma io ma io ma io ma io ma io i ma io ma io grandio un cordolo grandio capitello Grazie a tutti.